Le vent hurlait comme un amant jaloux, arrachant les flocons à la cime des pins noirs, quand Émilie perdit l'équilibre sur sa planche. Son corps glissa dans un tourbillon blanc, heurtant la pente avec une violence qui lui coupa le souffle. Et elle roula jusqu'à l'orée du bois, où le froid s'infiltra dans ses os comme un poison lent. Au même instant, un cri perçant déchira l'air. « Émilie ! Non ! Attends-moi !» La voix de Coralie, brisée par la panique, résonnant plus fort que le blizzard naissant. Et dans ce chaos gelé, leurs regards se croisèrent enfin non plus comme des étrangères en vacances, mais comme deux âmes reconnues dans la tourmente, prêtes à affronter l'abîme ensemble. Émilie avait toujours fui les hivers doux de Paris pour les sommets impitoyables de la Sierra Nevada. À 28 ans, elle était cette Parisienne typique, élancée, avec des cheveux châtains qu'elle laissait pousser en une cascade rebelle, et des yeux verts qui trahissaient une soif inassouvie de liberté. Son métier de graphiste freelance lui offrait cette illusion de nomadisme. Mais au fond, c'était une fuite. Une fuite d'un appartement trop vide rue des Abbesses. D'un ex qui l'avait laissé avec des cicatrices invisibles. Et d'une famille qui feignait l'acceptation de son orientation sans jamais vraiment l'embrasser. L'Espagne, avec ses contrastes brutaux, les plages enflammées d'Andalousie contre les neiges éternelles de Grenade lui semblait un refuge parfait. Cette semaine-là, elle avait réservé un chalet isolé à Pradolano, un village niché au cœur du massif, pour se recentrer. Mais le destin, ce farceur français, avait d'autres plans. Coralie, elle, était ancrée dans ce sol ibérique comme un olivier centenaire. À 26 ans, originaire de Malaga, elle gérait une petite auberge familiale à Monachil, au pied de l'Alhambra. Mais son cœur battait pour les hauteurs. Cheveux noirs ondulés, yeux noisettes qui pétillaient d'une malice andalouse. Elle avait le corps souple d'une danseuse de flamenco reconvertie en monitrice de ski. Les hivers, elle quittait les guitares et les verres de Fino pour les lattes et les virages serrés. Les étés, elle rêvait d'ailleurs, de ses amours fugaces avec des touristes qui repartaient sans se retourner. Son secret ? Une attirance pour les femmes qu'elle niait encore, enterrée sous des flirts hétéros anodins et une sœur aînée qui la houspillait pour se caser enfin. Cette saison, un groupe de Français avait envahi son auberge, des bobos parisiens en quête d'authenticité. Parmi eux, Émilie, qui avait réservé une leçon privée de snowboard. Pour briser la glace, avait-elle dit avec un sourire en coin, ignorant à quel point ces mots deviendraient prophétiques. Leur première rencontre avait eu lieu sous un soleil timide, sur la piste débutante de Borguil. Émilie, maladroite sur sa planche neuve, riait de ses chutes, ses joues rosies par l'effort. Coralie, patiente, corrigeait sa posture d'une main ferme sur sa taille. Respire. Chica. Laisse la montagne te porter. Leur rire s'entremêlait au bruit des remontées mécaniques. Et déjà, une étincelle crépitait un regard trop long. Un effleurement accidentel. Le soir, autour d'un feu de cheminée dans l'auberge, Émilie avait commandé un tinto de Verano. Et Coralie s'était jointe à elle, contant des histoires de loups des neiges et de passions oubliées. Ici, en Sierra, tout est intense. Comme l'amour. Non, avait murmuré Coralie, ses yeux fixés sur les flammes. Émilie avait rougi, détournant le regard. Ce n'était qu'une amitié naissante, se disait-elle. Rien de plus. Mais le troisième jour, le ciel s'était assombri. Un front froid venu du nord avait enveloppé le massif d'un manteau gris. Et les pistes se vidèrent comme par magie. Émilie,
enhardis par leur leçon, insista pour tenter la pista del Mar, une bleue sinueuse descendant vers les forêts de pins. Allez, Coralie. Accompagne-moi. Je ne peux pas rater ça. Coralie hésita, elle connaissait les caprices de la météo ici, où le sirocco pouvait tourner en tempête en un clin d'œil. Mais le sourire d'Émilie, ce mélange de défi et de vulnérabilité, la fit céder. Elles prirent le télésiège ensemble, serrées sur le banc étroit, leurs épaules se frôlant à chaque secousse. Le vent montait, charriant des flocons épars. Si on se perd, on se retrouve au refuge, plaisanta Émilie. Coralie rit, mais son cœur se serra. Elle avait vu trop d'accidents pour y croire vraiment. C'est là que tout bascula. Émilie, grisée par la vitesse, prit un virage trop serré. Sa planche accrocha une racine saillante sous la neige poudreuse, et elle fut projetée en avant, roulant dans un amas de blancs et de branches. La douleur explosa dans son épaule, un feu lancinant qui lui arracha un gémissement. Elle s'immobilisa contre un tronc, le souffle court, le monde tournoyant autour d'elle. Au loin, elle entendit Coralie dévaler la pente. Sa voix un appel désespéré, « Émilie. Tiens bon. Je viens. » Des minutes s'écoulèrent. Ou peut-être des heures, le temps se dissolvait dans le froid. Puis, des bras forts l'enveloppèrent, la relevant avec une tendresse infinie. « Idiote parisienne » murmura Coralie en la serrant contre elle. « Tu m'as fait une peur bleue. » Émilie, les larmes aux yeux, s'accrocha à elle, inhalant l'odeur de pain et de sueur. Pour la première fois, elle se sentit en sécurité. Vraiment. Elles décidèrent de redescendre par le télésiège pour éviter les pistes glissantes. Le ciel s'était refermé comme une paupière lourde, et la station diffusait des alertes, vent violent, visibilité nulle. Mais le dernier siège les emporta, les isolant dans une bulle de métal suspendue à 30 mètres du sol. Soudain, un craquement sinistre retentit, le moteur toussa, s'arrêta net. Elles étaient coincées. Le monde en bas disparut dans un voile blanc, et le froid s'insinua par les coutures de leur veste. Merde. C'est pas possible. Souffla Émilie, son épaule pulsant de douleur. Coralie fouilla son téléphone, pas de réseau. Respire. Ils vont nous repérer. En attendant. On parle ? Sa voix était calme, mais ses mains tremblaient légèrement sur les genoux d'Émilie. C'est ainsi que commença leur confession suspendue. D'abord, des riens, les chutes d'Émilie enfant à Chamonix. Les danses de Coralie sous les étoiles de Malaga. Puis, plus profond, Émilie avoua son premier amour, une femme rencontrée à l'école des Beaux-Arts, qu'il avait quittée pour un homme plus stable. J'ai cru que c'était moi. Le problème. Que je n'étais pas assez féminine. Sa voix se brisa, et Coralie posa sa tête sur son épaule. Chica. L'amour n'est pas une question de genre. C'est une flamme qui brûle où elle veut. À son tour, Coralie murmura son secret, une nuit volée avec une serveuse italienne l'été dernier. Un baiser salé par les larmes parce qu'elle savait que c'était impossible dans sa petite ville conservatrice. Ma famille. Ils m'aiment. Mais ils ne comprendraient pas. Et moi? Je me cache. Comme une voleuse. Le vent redoubla, secouant leur siège comme un jouet. Elles se blottirent l'une contre l'autre, partageant la chaleur de leur corps. Les lèvres d'Émilie effleurèrent l'oreille de Coralie, et si on arrêtait de se cacher? Juste ici.
Maintenant. Un silence. Puis un baiser timide d'abord. Puis affamé. Comme si le monde entier se résumait à cette union suspendue. Les langues dansèrent. Les mains explorèrent sous les couches de laine. Et pour un instant, la tempête n'existait plus. C'était pur. Ardent. Un feu andalou dans le cœur alpin. Mais les ombres s'allongeaient. En bas, les secours fouillaient la brume. Mais le blizzard les aveuglait. Émilie, fiévreuse de douleur et d'émotion, confia son plus grand regret, une lettre non envoyée à sa mère, avouant son amour pour les femmes. J'ai peur qu'il me rejette. Comme si j'étais une étrangère dans ma propre famille. Coralie, les yeux humides, serra sa main. Moi aussi. Mon ex, Ravière. Il était gentil. Mais c'était un mensonge. Je l'ai trahi en pensant à toi dès le premier jour. La révélation plana. Lourde. Émilie se raidit. Tu es avec lui? Coralie hocha la tête. Coupable. C'était fini. Mais je n'ai pas eu le courage de rompre. Pas encore. Le conflit éclata comme un orage d'été. Émilie se recula autant que le siège étroit le permettait. La douleur à l'épaule se réveillant en feu. Tu m'as laissé croire que c'était réel. Que je n'étais pas juste une distraction exotique. Sa voix montait, noyée dans les larmes. Coralie plaida. Désespérée, c'est réel. Émilie. Plus réel que tout ce que j'ai connu. Ravière. C'était la sécurité. Pas l'amour. Toi. Tu es la tempête que j'attendais. Mais les mots sonnaient faux dans le vide hurlant. La trahison, même involontaire, creusait un fossé. Émilie se mura dans le silence, fixant l'horizon invisible. Tandis que Coralie sanglotait doucement, regrettant chaque non-dit. Heure après, les phares des sauveteurs percèrent la nuit. Un hélicoptère vrombissait. Un filin descendit. Et des mains gantées les élitreillèrent une à une. Émilie fut emmenée à l'hôpital de Grenade. Son épaule luxée soignée sous morphine. Coralie, indemne mais brisée, la veilla jusqu'à l'aube. Pars, murmura Émilie d'une voix faible. Retourne à ta vie. À lui. Coralie secoua la tête. Les larmes coulant, non. J'appelle Ravière ce soir. C'est fini. Mais Émilie détourna les yeux. Le cœur en miettes. Les jours suivants furent un tourbillon. Émilie, immobilisée, reçut une visite surprise, sa mère, alertée par un appel paniqué. Dans la chambre aseptisée, sous le regard andalou des infirmières, elle lâcha la lettre froissée dans sa poche. Maman. Je t'aime. Et j'aime les femmes. C'est moi. Entière. Les mots sortirent en un souffle. Et la femme. Les yeux écarquillés. L'étreignit sans un mot. Ma fille. Chuchota-t-elle enfin. Je le sais depuis longtemps. Et je t'aime plus pour ça. La libération fut douce amère. Un baume sur les plaies. Coralie. De son côté. Rompit avec Ravière par téléphone. Les mots âpres comme du vin tourné. C'était un mensonge. Et je ne peux plus. Il hurla. Accusa. Mais elle tint bon. Pour la première fois. Puis. Elle vint à l'hôpital. Un bouquet de romarin des montagnes à la main. Émilie. Je suis libre. Et je t'attends. Si tu veux.
Le silence s'étira. Chargé. Émilie, le cœur battant, tendit la main. Viens. On recommence. Pas de secret. Cette fois. Le printemps arriva tôt en Sierra Nevada, fondant les neiges en ruisseaux chantants. Émilie prolongea son séjour, apprenant le flamenco avec Coralie dans les ruelles de Monachil. Leurs nuits étaient des poèmes vivants, posant lacets sous les étoiles. Murmures en français matinée d'espagnol. La trahison n'était plus qu'une cicatrice. Témoignage de leur humanité fragile. Et un soir, sur la piste vide, Émilie reprit sa planche. Coralie à ses côtés. Prête pour un virage, demanda-t-elle. Émilie sourit. Sereine. Avec toi. Toujours. Leur amour grandit comme un pin sylvestre. Raciné dans la terre ibérique. Couronné par les vents parisiens. Émilie rentra à la fin du mois. Mais pas seule dans son cœur. Des allers-retours s'ensuivirent, Paris pour Coralie. Malaga pour Émilie. Elles construisirent un pont entre leur monde, un atelier graphique à Grenade. Des leçons de ski en étaient remplacées par des danses. La famille d'Émilie invita Coralie à Noël. Et celle de Coralie, après des dîners tendus, l'accueillit comme une fille. L'humanité de leur lien triompha, imparfait, mais vrai. Un an plus tard, sur le même télésiège, par un ciel clair, Émilie glissa une bague simple à l'annulaire de Coralie. Pas un virage. Cette fois. Une ligne droite. Ensemble. Coralie rit. L'embrassant sous le soleil andalou. La montagne, témoin muet, approuva d'un souffle doux. Pourtant, rien n'avait été simple. Les mois suivant leur sauvetage forcé, des fissures invisibles s'étaient insinuées dans leur idylle naissante. Émilie, de retour à Paris, avait plongé dans un tourbillon de deadlines et de nuits solitaires, son épaule encore raide rappelant chaque secousse du télésiège. Les appels avec Coralie, d'abord passionnés, s'espacèrent sous le poids des fuseaux horaires et des doutes. Tu me manques tellement que ça fait mal, confiait Émilie lors d'une visio granuleuse. Son appartement en fond un chaos de croquis inachevés. Coralie, de l'autre côté de l'écran depuis son auberge surpeuplée, hochait la tête, moi aussi. À mort. Mais la vie ici. Elle tire sur moi comme les racines d'un olivier. C'était la réalité de leur amour transfrontalier, une danse délicate entre deux cultures. Deux vies tissées de fils différents. Émilie, avec son romantisme baudelairien, rêvait de tout plaquer pour Grenade, un loft sous l'Alhambra. Des matinées paresseuses à peindre des nus andalous. Coralie, pragmatique comme les paysans de Malaga, craignait l'instabilité, et si on s'ennuie? Paris. C'est gris. Froid. Moi. J'ai besoin de soleil pour respirer. Ces mots, lâchés un soir après un verre de manzanilla trop généreux, avaient semé la graine du doute. Émilie raccrocha. Blessée. Se demandant si leur connexion n'était qu'un mirage né du froid. Le premier vrai conflit surgit en mai. Quand Émilie proposa à Coralie de la rejoindre pour la foire du livre à Paris. Viens. On marchera main dans la main le long de la Seine. Je te montrerai mon monde. Coralie accepta. Excitée. Mais au dernier moment, une urgence familiale l'enchaîna, sa grand-mère, Doña Rosa, alitée avec une pneumonie, réclamait sa présence. Je ne peux pas la laisser. Émilie. Pas maintenant. La voix de Coralie tremblait au téléphone. Un mélange de culpabilité et de résignation. Émilie.
Seule au milieu des étals littéraires, erra comme un fantôme, feuilletant des romans d'amour lesbiens qui sonnaient faux à ses oreilles. C'est toujours comme ça. Hein? La vie réelle qui nous sépare? Se murmura-t-elle, jetant un exemplaire de Le Prix du désir dans la Seine. De retour en Espagne pour un week-end volé? L'air crépitait de non-dits. Elles se retrouvèrent à l'auberge, dans la chambre aux murs ocre que Coralie avait décorée de photos jaunies des ancêtres fiers, des fêtes de vendange. Le dîner fut tendu, paella fumante, mais les rires forcés. Allongés ensuite, leurs corps se cherchèrent par habitude, mais l'orgasme fut mécanique, dépourvu de cette urgence suspendue du télésiège. Parle-moi. Coralie. Qu'est-ce qui te ronge? Demanda Émilie, traçant des cercles sur la peau olive de sa compagne. Coralie hésita. Puis lâcha, j'ai revu Ravière. Par hasard? Au marché. Il m'a demandé des nouvelles. Et j'ai senti. Rien. Mais ça m'a fait douter. Et si j'avais tout gâché pour un coup de cœur éphémère? La bombe explosa. Émilie se redressa, le drap serré contre sa poitrine comme un bouclier. Éphémère? C'est ça. Ce que tu penses de nous? Après tout ce qu'on a traversé? Sa voix, d'habitude mélodieuse, se brisa en éclats parisiens acérés. Coralie, les yeux écarquillés, tenta de rattraper, non. C'est la peur. Émilie. La peur de l'échec. Ma famille. Il me voit encore avec un homme. Une maison pleine d'enfants. Et toi? Si loin. Les accusations fusèrent, Émilie reprocha à Coralie son attachement aux racines. Cette prison dorée andalouse, Coralie accusa Émilie de romantisme idéaliste. De vouloir tout changer sans sacrifice. Des larmes coulèrent. Des mots blessants volèrent comme des flocons dans la tempête. Peut-être qu'on s'est trompé. Que le télésiège était un rêve. Pas une promesse. Murmura Émilie en claquant la porte, fuyant vers la nuit étoilée de Monachil. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Émilie noya son chagrin dans le travail, enchaînant des contrats pour des marques de luxe. Ses designs plus anguleux, imprégnés d'une mélancolie proustienne. Coralie. Elle erra dans les montagnes, reprenant ses leçons de ski avec une férocité nouvelle. Comme si chaque descente effaçait un peu de la douleur. Des messages sporadiques, un « je pense à toi » suivi d'un silence radio maintenait la flamme vacillante. Puis, un appel nocturne, la voix de Coralie, hachée par les sanglots. Doña Rosa est partie ce matin. Et je ne sais plus qui je suis sans elle. Sans toi. Émilie. Le cœur serré, prit le premier vol pour Malaga. Les funérailles furent un rituel andalou pur, guitare gitane pleurant dans l'église de la Incarnation. Des femmes en mantille murmurant des prières. Et Coralie, veuve de deuil, les yeux rougis sous son voile noir. Émilie se tint à ses côtés. Anonyme parmi les cousins. Mais sa présence fut un ancrage silencieux. Après la cérémonie, dans le cimetière au cyprès centenaire, Coralie s'effondra contre elle. Elle savait. Tu sais. Pour nous. Elle m'a dit, suis ton cœur. Minina. Même s'il bat pour une Parisienne aux yeux de chat. Émilie pleura avec elle. Leurs larmes se mêlant sur la pierre tombale gravée de roses fanées. Ce soir-là, dans la maison familiale aux patios embaumés de jasmin, elles parlèrent enfin. Vraiment. Coralie avoua sa peur viscérale de l'abandon.
Héritée d'un père parti trop tôt, Émilie confessa son besoin maladif de contrôle. Vestige d'amour passé qui l'avait brisé. On est cassés. Toutes les deux. Mais ensemble. On peut se recoller? Murmura Émilie, baisant les doigts de Coralie. Elles firent l'amour lentement, redécouvrant chaque courbe comme un territoire conquis. Les pleurs se muant en gémissements doux. Au matin, un pacte, des compromis concrets. Émilie vendrait son appartement pour un pied-à-terre à Grenade, Coralie viendrait à Paris un mois par saison, apprenant le métro comme une nouvelle danse. L'été les trouva transformés. Elles louèrent un mas isolé dans les Alpujarras, ces villages blancs accrochés au flanc de la Sierra. Là, loin des regards, leur romance s'épanouit en une symphonie sensuelle, baignade nue dans des rivières cristallines. Pique-nique de fromage de chèvre et de figues mûres. Nuit où les étoiles d'Andromède semblaient complices. Émilie peignit Coralie. Nue sur un rocher. Sa peau capturant la lumière ocre du crépuscule, un tableau qu'elle intitula Virage suspendu. Coralie, à son tour, initia Émilie au flamenco, suis le rythme de ton cœur. Pas de tes pieds. Leur corps, en sueur sous le soleil impitoyable, fusionnèrent en une passion qui effaçait les frontières. Mais le destin, ce vieux coquin, n'en avait pas fini. En septembre, une opportunité frappa à la porte d'Émilie, un poste de lead designer chez une agence renommée. À Paris, avec un salaire qui changerait tout. C'est ma chance. Coralie. On pourrait s'installer là-bas. Toi et moi. Coralie sourit. Mais ses yeux trahissaient l'hésitation. Et mon auberge? Ma sœur compte sur moi pour la saison. Le conflit couvait à nouveau. Plus insidieux. Émilie insista. Visionnaire, on la vendrait? Ou on la gérerait à distance? Pense à nous. À notre avenir. Coralie. Blessée par cette légèreté. Rétorqua, ton avenir. Peut-être. Pas le mien. Je ne suis pas une bohème qui plaque tout pour un rêve parisien. La dispute éclata lors d'un dîner à l'Alhambra, sous les arches mauresques illuminées. Tu me demandes de tout sacrifier encore. Comme si ma vie n'était qu'un accessoire à ton ambition, cria Coralie, renversant son verre de Rioja. Émilie, piquée au vif, riposta, et toi? Tu t'accroches à des chaînes invisibles. On n'avance pas. On stagne. Elles partirent chacune de son côté. Émilie regagnant Paris dans un avion qui lui sembla un cercueil volant. Les appels cessèrent, les posts Instagram devinrent des masques joyeux. Émilie à des vernissages. Coralie à des fêtes locales. Pourtant, la flamme couvait. Un mois plus tard, Émilie, promue mais vide, trouva une lettre dans sa boîte, l'écriture cursive de Coralie, imprégnée d'encre et de jasmin. Je refuse de te perdre par peur. Viens à Noël. On trouvera notre chemin. Ensemble. Émilie pleura. Puis réserva un billet. Leur réunion fut un feu d'artifice, aéroport de Malaga. Étreinte fiévreuse. Et un trajet en taxi vers la Sierra. Main dans la main. J'ai refusé le poste fixe. Freelance. Comme avant. Pour nous. Avoua Émilie. Coralie rit. Soulagée, et j'ai formé ma sœur pour l'auberge. On ira à Paris au printemps. Leur amour, ainsi renforcé, devint une tapisserie riche, fils français de poésie et d'art. Ourlés d'Espagnols chantant et terreux. Elles apprirent la patience, le pardon, l'humanité des failles. Et dans les hauteurs enneigées, chaque hiver,
Elle reprenait le télésiège non plus par hasard, mais par choix. Rappelant que l'amour, comme la montagne, exige du courage pour chaque virage. L'hiver suivant apporta ses propres tempêtes. Non pas de neige, mais d'âme. Émilie et Coralie, maintenant liées par un an de haut et de bas, avaient trouvé un rythme, des mois alternés entre Grenade et Paris, ponctués de week-ends volés dans des villes intermédiaires. Lyon pour ses traboules secrètes, Barcelone pour ses ramblas effervescentes. Leur relation, autrefois un feu follet, s'était muée en braise constante, nourrie de lettres manuscrites et de playlists partagées du Piaf mélancolique au Rosalia enflammé. Pourtant, sous cette harmonie, des ombres persistaient. Émilie, hantée par son passé, luttait contre une anxiété sournoise, des nuits où elle se réveillait en sueur, rêvant du télésiège qui lâchait, les emportant dans le vide. C'est toi qui me retiens, Coralie. Mais j'ai peur que ça ne suffise pas, confiait-elle un matin, dans leur petit appartement grenadin aux volets bleus. Coralie, de son côté, affrontait les murmures de sa communauté. À Monachil, les langues allaient bon train, la Coralie. Avec cette étrangère? Elle qui était si sage. Sa sœur, bien que supportive, glissait des remarques. Maman aurait voulu des petits-enfants? Tu sais. Ces piqûres empoisonnaient doucement l'âme de Coralie, qui se surprenait à douter lors des messes dominicales, entourée de couples hétéro-béats. Un soir, après une fête de village où un cousin ivre avait lancé une blague homophobe déguisée en compliment, elle craqua devant Émilie. Et si on fuyait tout? Aller au Canada? Ou en Provence? Où personne ne nous juge? Émilie, pragmatique pour une fois, secoua la tête. Fuir? C'est ce que j'ai fait toute ma vie. Ici, on affronte. Ensemble. Le vrai ouragan frappa en février, lors d'un séjour à Paris. Émilie avait organisé une surprise, un dîner aux chandelles dans un bistrot du Marais, suivi d'une expo sur les artistes lesbiennes du XXe siècle. Juna Barnes, Nathalie Barnet, ces muses rebelles qui avaient pavé la voie. Coralie, émerveillée par les portraits charbonneux et les citations gravées, se sentit pour la première fois chez elle dans cette ville grise. C'est beau. Ton monde. Libre. Audacieux. Mais au retour, dans le métro bondé, un incident, une femme, visiblement ivre, les frôla trop près, marmonnant sale gouine assez fort pour que l'écho porte. Coralie blêmit. Se recroquevillant, Émilie, furieuse, la défendit verbalement. Mais l'humiliation plana comme un nuage toxique. Ce soir-là, l'orage éclata. Coralie, en larmes dans leur chambre d'hôtel, accusa, c'est ton monde qui nous expose. À Malaga, au moins, on est discrète. Émilie, blessée, riposta, discrète? C'est de la honte? Ça. Tu veux qu'on se cache comme des criminels? Les mots fusèrent. Ravivant de vieilles blessures, la trahison de Ravière? Revue comme une faiblesse hétéro, l'épaule d'Émilie. Symbole d'une vulnérabilité qu'elle refusait d'admettre. Peut-être qu'on est trop différentes. Toi. La fille des montagnes, moi. L'urbaine perdue. Sanglota Coralie, claquant la porte pour errer dans la nuit pluvieuse. Émilie, seule, appela sa mère, cette confidente tardive, qui avait traversé la Manche pour la soutenir. Ma chérie, l'amour n'est pas une ligne droite. C'est un labyrinthe mort, plein de tours et de détours. Mais si vous vous perdez,
C'est pour mieux vous retrouver. Les mots, imprégnés de sagesse provençale, calmèrent Émilie. Elle chercha Coralie aux Tuileries, sous la pluie battante, et la trouva assise sur un banc, trempée, les yeux fixés sur la scène tumultueuse. « Viens » murmura Émilie en l'enveloppant de son manteau. « On rentre. On parle. » Sans cri. Le lendemain, elles consultèrent une thérapeute, une femme aux cheveux gris et au regard bienveillant, spécialisée dans les couples LGBTQ+. Les séances devinrent un rituel, confession nue, comme des flamencos sans guitare. Coralie admit son internalisation de l'homophobie villageoise, Émilie. Sa peur de l'engagement naît d'abandon répété. On est humaine, faillible, mais aimante, conclut la thérapeute un jour. Et lentement, les ombres s'estompèrent. Elles rejoignirent une asso lesbienne parisienne, où Coralie, timide d'abord, trouva une sororité inattendue des Andalouses exilées, des Bretonnes fières. À Malaga, Émilie organisa un atelier d'art queer pour les jeunes, peignant des murales de couleurs vives sur les murs blancs. Le printemps les ramena à la Sierra Nevada, pour clore la boucle. Elles reprirent des leçons de snowboard. Émilie, guérie, plus assurée, Coralie, enseignante patiente, fière de sa progression. Un après-midi, sur la Pista del Mar, le soleil filtrant à travers les pins, Émilie prit un virage parfait. « Regarde-moi » cria-t-elle en descendant. Coralie applaudit, le cœur gonflé. Mais le destin, espiègle, intervint, une bourrasque soudaine, un siège qui s'arrête à mi-hauteur. Pas de tempête cette fois. Juste un arrêt technique. Coincée à nouveau, elles rirent un rire libérateur. Complice. Le destin nous adore. Taquina Émilie. Coralie l'embrassa. Profondément, ou c'est nous qui l'invitons. De là, leur vie s'épanouit en chapitres riches. Émilie lança une ligne de vêtements inspirés de leur histoire, des vestes de ski au motif mort, vendues en boutique du Marais et de Grenade. Coralie, enhardie, écrivit un blog sur l'amour lesbien en terre andalouse. Anonyme d'abord, puis assumé, touchant des centaines de lectrices. Elles adoptèrent un chien errant des montagnes, un bâtard joyeux nommé Sierra, qui devint le fil rouge de leurs aventures. Les familles fusionnèrent, Noël mixte à Paris avec dinde et tourtière, Pâques à Malaga avec torrija et procession. Pourtant, l'humanité de leurs liens se mesurait dans les petites tragédies. Un été, Coralie découvrit une masse suspecte à la poitrine, un cancer précoce, détecté tôt grâce à un dépistage vigilant. Les mois de chimio furent un calvaire. Émilie, veillant à l'hôpital de Grenade, lisant l'amant de Lady Chatterley à voix haute pour distraire Coralie, chauve mais radieuse, plaisantant, au moins, plus de cheveux à coiffer. La rémission vint, lente mais victorieuse, renforçant leur lien d'une tendresse nouvelle. « Tu m'as sauvée ? Pas sur la montagne, mais ici, » murmura Coralie, tatouant une petite planche de snowboard sur son poignet guéri. Émilie, à son tour, affronta une crise professionnelle, un client vola ses designs, la laissant au bord du gouffre financier. Coralie, sans hésiter, vendit des bijoux de famille pour les soutenir. C'est nous contre le monde. À mort. Ensemble. Elles rebondirent, lançant une collab avec une marque éthique. Leur amour, ainsi forgé au feu des épreuves,
devint un témoignage vivant, romantique sans naïveté, dramatique sans pathos, profondément humain. Et un soir d'automne, sous les feuilles dorées de la sierra, Coralie mit un genou à terre, bague en argent martelé, gravé d'un virage stylisé. Épouse-moi, Émilie. Pas pour la loi, mais pour l'âme. Les larmes coulèrent. Le « oui » fut un cri joyeux. Leur mariage, célébré à l'Alhambra par une officière queer, fut un festin de culture, valviennois et sevillana. Toast en 3 langues. La montagne, au loin, veillait, complice. Les années s'écoulèrent comme un rio en crue, emportant les doutes dans leur courant impétueux. Émilie et Coralie, maintenant mariées depuis 3 printemps, avaient ancré leur vie à Grenade, un compromis victorieux, l'appartement parisien loué pour les étés, l'auberge transformée en guest house queer friendly, aux chambres nommées d'après des poétesses lesbiennes. Émilie, à 32 ans, rayonnait d'une maturité nouvelle, ses cheveux châtains striés d'un fil d'argent précoce. Témoignage des nuits blanches créatives. Ses expositions voyageaient de la FIAC à la Biennale de Venise. Mais son cœur restait rivé à l'Andalousie, où elle enseignait l'illustration à l'université. Coralie, 30 ans passés, avait troqué les pistes pour un rôle de guide écotouristique, menant des randonnées LGBT+ dans les Alpujarras. Son corps toujours souple, marqué d'une cicatrice discrète au sein. Leur quotidien était une poésie vécue, matin où Coralie préparait un café qu'on léchait fort, Émilie esquissant des croquis au fusain sur la terrasse ensoleillée, soirée où elle dansait nue dans le salon. Sierra le chien ronflant à leurs pieds. L'intimité, affinée par le temps, était un art, des caresses lentes qui racontaient des histoires, des orgasmes partagés comme des secrets sacrés. Tu es ma muse éternelle, murmurait Émilie, traçant des lèvres le tatouage de Coralie. Celle-ci, rieuse, répondait, et toi, ma Parisienne rebelle, qui m'a appris à voler. Mais la vie, dans sa cruauté humaniste, réservait encore des épreuves. En 2028, une vague de chaleur exceptionnelle ravagea l'Andalousie, incendie dévorant les oliveraies, rivières asséchées, et avec elle, l'auberge familiale menacée. Coralie, pilier de la communauté, organisa des collectes. Mais le stress la rongeait, et si on perd tout? Nos racines. Notre maison? Émilie, pragmatique, vendit une toile rare pour renflouer les caisses. Mais le conflit latent ressurgit, tu t'accroches trop au passé. À mort. Laisse-moi t'aider à construire l'avenir. Coralie, épuisée, explosa, ton avenir. Toujours tes idées parisiennes? Comme si l'Espagne n'était qu'un décor. La dispute, dans la chaleur étouffante, fut un brasier, objet jeté, porte claquant, et une nuit où Émilie dormit sur le canapé, le cœur en cendres. Le lendemain, la réconciliation vint par un miracle naturel, une averse torrentielle, rare et bienfaisante, éteignant les flammes aux portes de Monachil. Debout sous la pluie, enlacées dans le jardin ravagé, elles pleurèrent et rirent. On est comme cette terre, brûlée, mais résiliente, dit Coralie. Émilie, trempée, l'embrassa, et fertile. Regarde ce qu'on a semé. De là naquit un projet, rebâtir l'auberge en écolodge durable. Avec des panneaux solaires et des ateliers d'art queer. Financés par une campagne Kickstarter qui explosa grâce à leur réseau. La trahison, ce fantôme du début, revint sous une forme inattendue.
Une ancienne amante d'Émilie. Camille, une sculptrice aux formes voluptueuses rencontrée à l'école, contacta pour une collab. Les mails innocents virèrent au flirt subtil, compliments sur les courbes d'Émilie. Invitation voilée à un vernissage à Berlin. Émilie, flattée mais fidèle, ignora d'abord, mais la culpabilité la rongeait. Un soir, elle avoua tout à Coralie. Autour d'un dîner de gazpacho frais. Je l'ai bloqué. Mais ça m'a fait sentir vivante. Désirée. Pas par manque de toi. Mais par l'ego. Coralie, au lieu de la colère, posa sa main sur la sienne. L'honnêteté, c'est notre force. Mais souviens-toi, je te désire chaque jour. Pas comme une conquête, mais comme ma femme. Elles parlèrent jusqu'à l'aube, transformant la tentation en leçon, des vœux renouvelés. Une thérapie de couple pour entretenir la flamme. Leur amour, ainsi poli, attira d'autres âmes. Elles devinrent mentors, aidant une jeune lesbienne malaguena à faire son coming out. Organisant des retraites dans la Sierra pour des couples en crise. Un hiver. Elles sauvèrent une randonneuse égarée éco-ironique au télésiège et l'invitèrent à dîner. Partageant leurs histoires autour du feu. L'amour, c'est pas un conte de fées. C'est du travail, de la sueur, des larmes. Mais oh, la récompense, confia Coralie. À 40 ans pour Émilie. 38 pour Coralie. Le temps les avait adoucis sans les faner. Elles adoptèrent une petite fille. Lucia, orpheline d'un accident en Galice. Aux yeux noisettes comme Coralie. Aux boucles châtaines d'Émilie. L'adoption, un labyrinthe bureaucratique, fut une victoire collective, familles unies. Communauté solidaire. Lucia grandit entre deux langues, apprenant le snowboard dès 5 ans, riant des chutes de ses mères. Maman Amy. Maman Cora. Vous êtes mes super-héroïnes. Gazouillait elle. Et elle fondait. Le cœur plein. Le point culminant vint en 2035. Pour leur 10e anniversaire. Elles remontèrent la pista del Mar. Lucia entre elles sur un triple siège improvisé. Au sommet, sous un ciel azur, Émilie déroula un parchemin, un poème gravé. Inspiré de Verlaine et de Lorca. À toi, ma Coralie. Ma virage éternelle. Dans la neige ou le feu. Je t'aime. Infiniment. Coralie. Émue. Répondit par une danse, flamenco sur la poudreuse. Lucia battant des mains. Puis. Descente triomphante, pas de chute. Juste une glisse harmonieuse. Leur fin. Si fin il y avait. Serait humaniste, pas de tragédie shakespearienne. Mais une quiétude méritée. Vieillissante. Elles s'assieraient sur leur terrasse. Sierra 2 à leurs pieds. Contant à Lucia et à ses enfants l'histoire du télésiège. C'était un mauvais virage. Mais le meilleur de notre vie. Conclurait Émilie. Coralie ajouterait. Malicieuse, et coincée seule. Pour toujours. Ainsi. Dans l'ombre bienveillante de la Sierra Nevada. Leur amour lesbien dramatique. Émotionnel. Romantique. Profondément humain, fleuri comme un amandier en hiver, fragile. Mais indéfectible.